Belai belai hambai. Chwng tini satung tini haino hai belai tongphiyokha, sal kisa chakla sal kisa satung. Hwnkhe kolomtwi mokolni kwpalni phaiwi kolomtwi mokolo kwlai hwnwi yogo. Tei haiphano chwng himlai tongo. O jagao baksa chini Tiprasa takhukrok, jara chwngno kebengnairok, dophano kebengwi career swnamnai hinwi uansuknairok, dophano against o sawi nai, kubuni selengwi nai, sakni career no swngcharnai hinwi uansuknairok, norokno kaisa kobokmung, kaisa swngmung. Norok je kebenglai tongo, mayung sinjani kok sai tongo, mayung khe sinjani kok sai tongo. Hinkhe ang oro sana muchungo, ang to sinjo, ang sinjo se yoknani muchungmani choba khaimani hwnkha khe, nwng mayung le tam khai tong? Nwng mwsa le tam khai tong? Mayung mwsa le tam khai tong? Sinjo se chobani bagwi nongkhorwi mani hwnkha khe. Ar tei kaisa kok, jara social media phainai kwnwi kwtham, Tiprasani choba hai tongmaya, bui choba khaimano kebengwi manai, hamya sai mannai. O borokrok mayung bo wngwi maya, mwsa bo wngwi maya. O borok wngkha swngnai jatiyo pranini ontorbhukto. Swngnai jatiyo pranirok kuno din mayung mwsa wngwi maya. Norokno mano kobokna muchungo. Kubuni dophano kebengwi mani reason tongo. Kubuni dophano bwtharnani chatiyokmani reason tongo. Kubuni dophano lama pairi khibnani target namani chatiyokmung tongo. Norok jara Tiprasano kebengnairok, ano kebengnairok ta uansuk di. Noyon Basi Jamatia no nosto khai mankha, Biswa Debbarmano bwthar mankha, Bikram Joy Rupini haino bwthar mankha, kwbangma leader kaham kaham no aswk rwi khib mankha hinwi ang hai leader Tiprasani bagwi choba khainai no bwtharwi manwi nosto khainai ta uansuk di se, ang norokno kaham khe siniwi se. Lukurok kaham khe sinio, sinna nangnai, sinna nangnai. Ar jara kubuni dopharok ano pai khibnani target nanai, borok bai norok bo jogajog tong hwnwi ang kha khaiwi se. Norok borok bai jogajog kwrwi hwnkha khe ano pai khib thani, norok khibnani chokrantoni thani, noni yak kwrwi hwnkha khe norok aswk khe ano hamya saglak. Noni joto step by step comment tei norokni joto step by step activities ang follow khai tongnai se. Dophani bagwi jodi thwi man hwnkha khe, dophani bagwi kebo busu rok hogwi nai, sapulwi nai, sipagwi nai, lai mani hinwi uansuk dai se. Busu jesuk phano kolom tong hogwi nai, kakhrebai rwi mani hinwi uansuk dai se. David Murasing kiriya! Norokno David Murasing kiriya hai se. David Murasing kiriya norokno. O lama o kosto khainai himwi nai, satung satung himwi nai, nang ma se hinwi nai himwi tongmani o jaga o norok jamai se khaimani. Bwkha o nango, bwkha nango. Norok posuni jonom wngwi nai, bwkha holongwi nai, mai khe bai khe bwkha phai mankha. Salsa phainai himwi bugwi nai phidi ang bai. Salsa mai se tongwi nai phidi. Salsa lamayo yongkha bai warjagwi nai phidi se. Mwthai.